inuusuttunut pissartaasoq. Taanna unammilerakku qanoq eqqarsarpimmita? Naamik, eqqarsaateqanngilanga ingerlaarujuinnaq. Aap. Tassa ajorsanngivillutit qiterlerminnermi maannakkut ajugaavutit ukioq manna pissartanngorniunnermi. Sungiusariaaseq sunaana atorakku qiterleq taama sisaatigisoq? Assut naamik. Imaattorsuaq sungiusartanngilanga taamaallaat ajugasarujuinnarlunga. Ukiut atukkakka immaqa makkunani allaanerusimagami. Taamani uanga pisittaattorpunga. Tassa ulluinnarni sulininni taanna assavik taanna inissisimassutigivaat. Qanormi tassa inuusuttut kinguaariit tulliit ilissinnut unammillileriartornerat qanoq illit maannakkut nalilersinnaaviuk? Tassa ima manngersiartorput taamani oqaatigilluinnarlunga. Ajunngilaq. Aap. Tassa maannakkut tassa qiterlerminnermi ajugaaqqammerputit, suli ullut unammiffiusut arlaqarput. Taakkunani ulluni tulliuttuni suummita illit ilimasuuteqarfigeqqissinnaavigit? Assut ilaanuuallaannginnagu. Ima Handgames immaqa taamaallaat. Aap. Ajunngilluinnarpoq. Eva Kruse, pilluarit NU 2023-mi qiterlerminnermi pissartanngorninni. Qujanaq. Taava tassa unammissutsip tulliup piareersarfigineqarnera maannakkut ingerlavoq, aajukua unammeqataasussat nassuiaanneqarnissaat aallartissinnaanngulerpoq. Tassa head pull unammissutigineqartussaavoq, tassanilu unamminermi periuserineqartussat pillugit dommerit aqutsisuusussat maannakkut nassuiaateqartussanngorput. Tassa piareertoqareeriarpat head pull. Tassa pukusukkut anussiaq aalajangiussinnarlugu noqqoruunneq unammissutigineqartussanngorpoq. Unamminermi uunga peqataaniarlutik nalunaarsimasut allattorsimaffiat najoqqutaralugu tamarmik najuunnersut maannakkut qulakkeerniaqqaalaarallarpoq. Alulernarluinnarpoq Issittormiut qiterlerminnermi pissartaat Eva Kruse, immikkunngooq imatut sungiusarneq ajorpoq. Tassa aalisarnermik inuussutissarsiuteqarnermigut taamatut tassa ullut pinngortitarsuarmi suliffeqarnermigut timaa taamatut sungiussisimassuseqarpoq. Qiterlerminnermi nunatsinni qularnaalluartumik pissartanngorpoq aammalu Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi pissartanngorluni. Tassa. Tassa maannakkut head pullimi unammisussat malittarisassanik nassuiaanneqarput. Taamaasereeriarpat taava tassa unamminerat ingerlasussaavoq. Unamminerat taakku aamma isiginnaartunut simaassinnaavoq assorooqataanartut. Taakku piareerniarneranni soorunami aamma arnatinersimasut unammineranni pissartanngorluni tuukkamik VM-imik atisisussaq, oqaaseqartilaartussaavarput, tassa Lone Nikolaisen Hansen Uummannaq sinnerlugu unammeqataasoq maannakkut tassa maani issiaffigisatsinnut inissimmat. Lone, siullermik pilluaqqutoq pissartanngorninni. Qujan. Tassa Finalep tikilivinnerani naligiittorujussuullusi unammisaqattaarpusi, uku qiterlerminnerit kingulliit qanoq illit misigivigit? Oqaasertaleruma. Qaa, massakkut unamminermi eqqissisimanerunermi eqqarsaatigivallaanngilakka sumukallakka. Aap. Uku unammisoqarnissaq sioqqullugit illit sungiusarneq qanoq atorsimaviuk, qiterleq una eqqarsaatigeriarutsigu? 2019-imili Qaqortumi GM-ertoqarmat Arctic Sportsimi. Qaa, timersorpunga. Taava taassuma kingorna coronaqarnikooriarmat peqataanikuunnginnama taavalu ukiut kingulliit meerartaarnikooriaratta aamma peqataanikuunnginnama. Taava 19-imili tamakkulerigama aatsaat massakkut tamakkulereqqippunga. Aap. Tassuuna aamma Arctic Sportsimi unammersuartarneq ataatsimoorfiusutut kaammattoqatigiiffiusutullu taamatut naapisimaarnerummat aamma unamminerup saniatigut. Taanna naapisimaaqqinneq misigeqqillugu qanormita ippa? Nuanneq. Qanoq. Uummannarmioqatikka ilagalugu aamma. Qanoq. Nukissamik. Ilaquttakkalu aamma ikalaartut ilaariarmata. Nukissamik Aap. Pilluakuttooq tassa, qujanaq, qiterlerminnermi arnani inersimasuni pissartanngorninni. Qujanaq. Taava tassa angutit inersimasut headballimi unamminerminni tassa maannakkut unamminissaminni piareersartinneqarput, aallartiffimmi killigisassaat maannakkut inissinniarneqaqqaalaarallarpoq. Tassa ukua nassuiaataat alutornallattaarpoq Lone Nikolaisen Hansen 2019-imili Arctic Sportsimi unammeqataasoq, maannakkut 2023-mi unammersuartarnermi peqataaqqilernermini qiterlerminnermi pissartanngorpoq. Taavalu angutini inersimasuni pissartanngortoq Edvard Kruse immikkunngooq qannerusumik nukissarsiortarfiit eqqarsaatigalugit sungiusarneq atugariinngikkaluarlugu ulluinnarni aalisartutut inuussutissarsiuteqarnermini assammiut taamatut nukittutigisumik inissisimavoq. Qiterlia Issittormiut Arctic Winter Gamesimi artorpaat, taamatuttaarlu aamma nunatsinni unammersuarneq 2023 pimmat aamma pissartanngorluni. Kisianniligooq ukua inuusuttut kinguaariit tulliit unammilleriartornerat eqqarsaatigalugu taakku aamma manngersiartulaarnerarpai. Taamaannakkut tassa headballimi unamminermi titarneq inissinneqartussaavoq, taava taassuma Tassa unammisussatigut maannakkut piareeqquneqarput. Taava tassa headballimi unammisut, ja, unammisussat. Qanoq piareerluinnalerput. Edvard Kruse assorallassimava? Manngersiallalaarpunngooq. Aap. Ukugooq inuusuttut. Aap. Unammisarnermi nangitsisussat. Taakkugooq manngersiallalaarsimapput, kisianni tassa assut alutornarpoq oqaluttuaa imatut immikkut nukissassartarfiit timigissartarfiit atorlugit pinngikkaluarluni. Aap. Ulluinnarni aalisartutut inuussutissarsiuteqarnermini assammi nukittussusaa taanna ilimagivaa inuussutissarsiummini pissutsit aallaaveqartoq. Aap. Assaami. Suu. Ajugarusulluni unammillugu uuminassaaq. Tassa ujaminnatsitsineq maannakkut pisussanngorpoq. Julia Fleischer, Nuumminngaanneersoq. Syvinnappoq. Taavalu qitornarminnermi ajugaasuulluni Marka Kvist. Ajugaasuulluni. Taakkua ujamminik agguarneqarput. Arnani inuusuttuni qitornarminnermi ujaminnittut. Taava ungutitut inuusuttut unammineranni. Pissanganassaaq aamma Aqqaluk inersimasunut ikaarsaarnermini qanoq ingerlaartarumaarnera. Suu. Taavalu angutini inuusuttuaqqani pissartanngorpoq Aqqalu Lukassen. Angutit inersimasut qitornarminneranni bronzennattoq. Sara Sofia. Aaka K. Tobiassen. Qaarsut. Taavalu tamarmik kissumiarlutik aajukua. Joo. Uaminnakkiartorput. Tassa. Lone Nikolaisen Hansen. Anaanaannaat. Aap. Anaanat nukilissuit. Suu, tassa. Missaannik maannakkut atinneqartussanngorput taakkua qitornaannut. Tunniunneqarput taava taassuma ujammit saniatigut Lone Nikolaisen Hansen tuukkamik ujaminnattussaavoq arnani inersimasuni pissartanngornermut Kalaallit Nunaat Timersoqatigiit Kattuffiata. Ujamiliuttagaa Lone Palme pissavaa. Taanna maannakkut Claus Nielsenip tunniutilerpaa. Nuannivipput aas. Suu. Qitornarmikkut isiginnaarlugit. Taava tulliullutik ujaminnatsineqartussat. Angutit inersimasut qitornarminneranni bronzennattoq Minik Møller Platou. Sølvinnalluni Aqqaluaq Geisler, Ilulissat. Taavalu pissartanngorluni Edvard Kruse, Qaarsuniit. Qiterlivissuaq. Suu. Taava aamma tuukkamik ujaminnattussaavoq. Taanna inuttaata nammineq atiniarpaa. Aqqaluaq inersimasunut ikaarsaarlaagigaluarluni assut angusarissaarpoq. Suu, aamma stick pullimi sølvinnappoq. Aap. Ilumut. Minik Møller Platou, Arctic Winter Gamesimi pissartartoq tassani ajugaasuulluni. Aap. Passuunnukkut taanna pivoq. Arne Utoqqasaat. Unammineranni ujaminnittut. Aatsaannguaq angutit inersimasut nassuiaanneqaqqammipput head pullimi unammisoqarnissaanut. Malittarisassat eqqarsaatigalugit taamaattumik una ujaminnatsitsineq naammassiniariarpat. Taakku unamminerit ingerlaannaq aallartissinnaassaaq. Aap. Ukua qiterlernereersut assorooqqammisut aamma taamaallutik aamma timimikkut piareeqqinnissaminnut piffissaqareerput. Soorlumi paaniliat ataasiinnarpasippoq. Suu. Paani ataasiinnaaniarpasippoq. Aammami ullumikkut unammissut kingulleq head pulliugami. Suu. Matut tuaviussutissaqannginnamik aalamiissuat. Unammisussat head pullimi marluupput. Angutit utoqqasaat, angutit inersimasut. Taava angutit utoqqasaat ajugaasuat Niels Henrik Andersen. Sølvinnappoq Hugo Thomsen. Taavalu Niels Christian Christensen. Niels, aap. Jørgen Christensen. Niels Otto. Niels Otto. Assa atit. Ila. Taakkua ujaminnannerit naammasseriarpat. Taava tassa head pull. Ja. Unammissutigineqassaaq. Aamma taakku naammassilertussaajunnarsippput. Suu. Aamma nuannerluinnartussaapput. Sooqataarusuttunut. Head pull angutit utoqqasaat siulliuniarsimapput, piareersaqquneqarput. Angutit utoqqasaanni head pullimi unammisussat tassaapput Niels Henrik Andersen Nuumminngaanniit, Hugo Thomsen Ilulissat, Sivartinnguaq Samuelsen Qasigiannguit, Carl Frederik Thomassen Ikerasanninngaanniit, Ole Tobiassen Qaarsuniit, Elias Jeremiassen Kvist Nuumminngaanniit, taavalu Hans Christian Corneliussen Qaarsuniit, taavalu Niels Otto Christensen Ikerasanninngaanniit unammisussaapput. Ikerasammiit unammeqataasussaapput. Taava aatsaat qanittunnguami tassa head pullimi unammisussat aallartitussaat piareersarusaarput. Angutit utoqqasaat. Taakkua unamminerit single eliminationiugami sukkasoorujussuupput. Naammassilertussaapput kisianni isiginnaartut sillimalaartariaqassapput isiginnaaginnarluniluunniit tassani unammisut assorooqataanartorujussuusarput, una titarneq tassa aallaavissaat taava ila una dommeriusup inissisimaffissaa. Paani unammiffigineqartoq aamma centimeterimik aalajangersimasunik killeqartarpoq. Aap. 60 centimeterimik nikingasussaapput qeqqaninngaanniit. Talerpimmut saamimmullu 60 centimeteriusussaapput. Taavalu titarnerit centimeterialunnik titarneqartussaallutik. Imminut usoqqaanniutissapput. Aajukua Naluara anussiaanersoq imaluunniit allaasinnaapput, saaneqaataa immaqa kummiupput uku atugassaat. Taakkua tassa Pukusummut inissilluariarlugit. Ammit. Ammit. Leder. Aap. Tassa taakku siutit qulaatinnguarlugit inissinneqartussaapput, qungatsiminngaanniit siutit qulaallugu sanimut, imminnut saallutik inissinneqartussaapput sukallugu. Aap, taamaasilluni tassa ila, massilluararluni niaqqup inissisimarnga taanna. Aamma Pukusunni maannaanngitsumik piumasaqartitsissaaq Pukusuut nukiinut. Aap, taamaappoq. Pukusunni ammut qitik nukiisigut. Taava aamma saniatigut talersornartupilussuugami. Aap. Maani tui nalaatungaaniittoq tallit kingumut utertinniartussaagamikku. Assanniittut aamma taakku assooqataasussaapput uku. Tassa naligiilluinnartut ilaatigut timi tamaat kivillugu. Aap. Assani taamaallaat tunngalerlutik. Suu. Ajorsarumanatik sukataarluarsinnaasarput. Suu. Tassa kingumuinnaq nusunniuttussaagamik sanimuunngitsoq. Kingummut tamarmik assoorlualeraangamik tassa titarneq killigititaasoq kingulleq namminermik titarneqarfiup nalaatungaanut ornittussaagamik taanna tikitsinnagu ingerlaartuarsinnaapput siumut utimullu. Arlaannik iperariataanngikkunikku imaluunniit tunniutiinnarnermi tassani ajugaariataanngikkaanni. Taava massakkut unammissutissaq misissoqqaarneqarpoq sorleq atorumaneqarnersoq. Assigiinngitsualuunniit nerrivimmut ilisinikuusimarpasipput. Aap. Ajukua. Taakku. Qungujulaarput. Nukappiaqqap toqqarniarpasippaa angajullersaata. Aap. Aamma akilinermi utoqqartai assorujuk ataqqineqartaramik. Aamma uani malunnarpoq utoqqartartut assorujuk ataqqillugu toqqaasippasippaat. Tassa angutit inersimasut kissasserusaarput assut isigisinnaasut taakku tungujortumik atortoq siumut arpaqattaarujoortoq tassa Qaanaaminngaanniit Peter Perry. Tassa Peter unammeriaatsini assoroornartuni angusarissaarami siorna. Aap. Aamma ukioq manna taamaasioqqippasikkusukkami. Tassa ukua siulliit piareerput Niels Henrik Andersen. Aamma Hugo Thomsen. Ja. Tassa isiginnaartut tusaassagunarsivaat isersimasut nipaarsaarfiuinnaapiloorpoq aamma. Illersuerusuttut takanna nilliarusukkuni takannarujussuaq. Tassa namminneerlutik ativaat iluarisaminnut inississinnarlugu. Hugo Thomsen qorsorpaluttumik kiatereqarpoq. Hugo noqinniagaa oqinngilaq. Aap. 125 kilo. Suu. Kisiannili aamma oqimaannerugaluilluunniit Pukusummi taamatut inissisimarnga sapigissinnaasarpaat. Suu, aamma. Aallartipput. Aamma teknikkimiikkami. Aana uniarpaa. Seeqqumiarsinnaapput imaluunniit seeqqumiarnatik nammineq aalajangersinnaavaat kingumut nusunniaannartussaapput. Aamma eqqarsarluaqqaarnermiissinnaasarpoq. Assa, assoraarpoq ivi. Suu. Katakkiartulaarpoq, katattoq aarit, Hugo Thomsen, ajugaavoq. Tassalu uani ataasiaannarlutik unammisaramik. Aap. Tassa ajugaasoq ajugaasarpoq. Taamaasilluni Hugo ingerlaqqippoq. Tulliullutik unammissapput Sivartinnguaq Samuelsen aamma Karl Frederik Thomassen. Ikerasak. Tassa oqimaassutsimikkut. Naluara qanoq nikingatiginersut Hugo Thomsenikkut Niels Henrikillu. Aap. Hugo aamma nerinnat tassami. Oquppasinngilaq. Suu. Suu. Aamma inuusuttuunermini nukkassarnermik qaaqqutaqartorujussuunikuugami. Uku unammilersut. Sivertinnguaq Samuelsen, Qasigiannguit, talerpiani talerperfiuvoq, taavalu Karl Frederik Thomassen, Ikerasak, amerlaq. Takusinnaasatsinnik Sivertinnguaq taanna oqimaannerorpasippoq. Suu. Kisianni teknikkinik aamma teknikkitaaniittorujuusinnaavoq una. Suu. Oqimaassutsikkut assigiinngikkaluarlutik. Taamaappoq. Naligiittorujussuuvoq katalerpoq, aap, katappoq. Suu. Sivertinnguaq taamaasilluni ajugaavoq. Aap. Tassa assororsuataaraluarpoq. Suu. Kisianni tassa sikisikkiartulaaramiuk. Aap. Taamaappoq. Tulliullutik unammissapput Ole Tobiassen, Qaarsut, unammissallugu Elias Jeremiassen Kvist, Nuuk. Ole saamerliuvoq. Angutit inersimasut malunnarpoq kissasseruusaarput maannakkut. Suu. Pissanganartussaagami aamma taakku. Aap. Aamma uani ataasiaannarlutik unammisaqattaaramik. Aap. Taava angutit inersimasortai taama taanna taberakkeqarpoq. Ajorsareeraluarluni. Aap. Finalimi anguteriarnissamut periarfissaqarpoq. Ataasiakullannarpoq kisianni isiginnaarlugu assorunartut. Kinamita uani ajugaasuussava? Aamma tassani kingumut aallarteriarnermi nusupiluunnginnissaa pisariaqarpoq. Imminut ataqqilluinnarlutik pisussaagamik. Aallartipput. Naligeeqqaat kisianni Elias Jeremiassen Kvist ajugaavoq. Sikiartortilaaramiuk aajuna arriillisinnerani takusinnaavarput. Suu. Taava tulliullutik unammissapput Hans Christian Corneliussen, Qaarsut, unammissallugu Niels Otto Christensen, Ikerasak. Hans Christian Corneliussen, Qaarsut. Qorsorpaluttumik kiateqarpoq. Aap. Taamatut una nusutsissutissartik sukatseriarlugu imminnut ataatsikkut kivittarput. Naleqqatigiittumik inissisimanissaa pisariaqarami. Tassa aallarteriaannanngorput. Tassa. Sikorniullugu. Tassa. Naligeeqqaat. Suu. Qangattanngujoorpoq ajuku. Suu. Tassa. Nukappiaraq ajunngilaq. Assoorput. Assoorput. Tunniutiinnartoqarusunngilaq. Suu. Ai. Ikerasammiu. Aap, Niels Otto Christensen. Aajuna. Tamarmik sukataarluaqaat. Ilaana. Aajuna qitini patitsiarpaa. Aap. Aamma timip uku summiinnaanngitsoq timip sinnera. Suu. Uani pissagami. Hugo Thomsen, Ilulissat, unammissavaa Sivertinnguaq Samuelsen, Qasigiannguit. Semifinali siulleq. Tassa angutit utoqqasaat ikittuinnaangamik tamaanga killipallapput. Aamma taakku naligiissinnaarpaseqaat. Assut. Sivertinnguaq aamma nukittorpasikkami assut taamatullumi Hugo. Suu. Tassa Diniimi dommeriuneq, head official Claus Nielsen. Metermi aallartipput. Aaliisuuvoq. Hugo Thomsen. Saa. Ajugaavoq. Sikiallatsippaa. Suu. Kisianni aajuna assoroorsimarpaseqaaq Hugo Thomsen. Taava massakkut. Semifinalip aappaa. Elias Jeremiassen Kvist, Nuuk, unammissallugu Niels Otto Christensen, Ikerasak. Semifinalip aappaa. Semifinalimi ajorsartut nummer 3-nngorniuteqqaartussaapput finalertoqanngilaat taanna. Maannamut finalimut Hugo Thomsen annguppoq. Bronzennanniutsissallunilu Sivartinnguaq Samuelsen, Qasigiannguit. Ilia saamerliuvoq Nuumminngaanniit, taava Niels Otto Ikerasammiit talerperlermiittuni qernertumik kiatilik. Iluamik ikkussimanersoq issorneqaqqaalaarallarpoq. Tassa aallartipput. Katakkiartorpoq. Taamaasilluni. Elias Jeremiassen. Aspukusugippoq. Suu. Finalimut annguppoq. Taava bronzenanniuttussanngorput Sivartinnguaq Samuelsen Qasigiannguit unammissallugu Niels Otto Christensen Ikerasammiit. Tassa kisianni 3 minut qaangiupput. Suu, minutsit pingasut piareerniaqqilaarsinnaavoq. Suu. Piareerniaqqilaarsinnaapput. Pissanganarpoq Hugokkut Ilialu qanoq assoroqtigissanersut. Aqagu ullaap tungaa unammisaqattaarnerat aallarteqqippata qulippeqqa. Aap. Isussat taakkua taagoqqaalaartuugutsigit. Ila. Eqitaq. Tassa stikpuliunngitsoq Eqitaq taanna amiliartunngitsoq. Suu. Atorlugu unammineq kalaallit timersuutitoqaanniittoq. Aap. Taanna atorlugu unammineq ullaap tungaa pissaaq. Taava ualikkut Alaskan High Kick ukioqqortussutsini assigiinngiiaartuni taanna pisussaammat uali tamaat taanna ingerlassaaq. Suu. Taava unnukkorsiorarnerup kingorna unillatsiaqqatoqareerpat aamma isiginnaartut najuuffigalugu aamma pikkusuffigisinnaalluagaat. Pisussaavoq pakassumminneq. Aap. Taanna aamma pissanganartorujussuussagunarsivoq ukioqqortussutsini assigiinngiiaartuni. Suu, taama. Arnani angutinilu. Taava tallimanngorpat ullaap tungaa unammissutigineqartussaq tassaavoq angakkuusaarneq. Taavalu taanna ullaap tungaa pissaaq aamma sivitsululaarsinnaagami taanna unammeriaaseq. Taava ualikkut Hand Games pissaaq tassa. Eqqillit unammeriaasiat tumorparpaartulersuullugu, suu, qilaatersortulersuullugu. Aap. Ima eqqoriaqattaannermik taaneqarsinnaasoq. Aap. Taanna tallimanngornermi ualikkut pisussaavoq. Tassa taanna naammassippat aamma tallimanngornermi pisussat naammassissapput. Piareerniarnerminni timi piareersinniaqqaarpaat Hugo Thomsen taakku timimigut piareersarpoq. Aap. Unammissallugu Elias Jeremiassen. Aamma taanna sioqqullugu bronzennanniuttoqartussaavoq. Tassani Sivartinnguaq Samuelsen Qasigiannguit aamma Niels Otto Christensen Ikerasak unammissapput. Taakku pereerpata taava angutit inersimasut headpoolimut unamminerat aallartissaaq. Tassa minutsit pingasut piareersarnissamut piffissaritinneqartut naammassimmata maannakkut angutit utoqqasaat headpoolimi. Sivartinnguaq talerperlermiippoq, Niels Otto saamerlermik qernertumik arsaqarpoq. Unamminerat aallartippoq. Otto Christensen. Christensen, Ikerasak. Bronzennappoq. Aana. Sivartinnguaq naluara. Sivartinnguaq naluara. Umiartuugallassimanersoq assorooqigamik. Suu. Tamarmik. Aap. Assoroortilaavissorpaa Niels Ottup. Suu. Tassa timimikkut sananeqaataat assigiinngikkaluaqalutik. Tassa taamaasilluni aamma teknikkikkut piginnaanerit apeqqutaalluni taamatut pisoqarsinnaavoq. Finale aallartilluinnalerpoq. Angutit utoqqasaat headballimi unammineranni. Qorsorpaluttumik kiatilik Hugo Thomsen, Ilulissat, unammissavaa taaka Elias Jeremiassen, Kvist, Nuumminngaanneersoq. Tunguilallutik imminnut sammerujooqqaatilaarput. Aap. Kisianni unammineq finale pilerpat immaqa qunguilavallaaratik tamaviannguat assorornialerlutik. Ila. Qunguilaqqaalaarallarput. Maannamut Hugo imatorsuaq assorornerpaanngilaq. Qanorsineq massakkut. Taamatuttaaq Elia. Tassa piareersinnarpoq. Oqarpaat finale aallartippoq. Tassami. Hugo. Aana uanga. Sikisippaa. Tassa. Tassa. Kukkusugissoq qanormaa una taava. Kukkusugissoq. Kukkusugissoq. Suu. Hugo. Angutinut utoqqasaanik pissartanngorpoq. Hugo Thomsen, Ilulissaninngaanneersoq. Sølvinnalluni Elias Jeremiassen Kvist. Bronzennalluni Niels Otto Christensen, Ikerasak. Tassa pukusutik tigummitsiartarpaat. Aap. Unammereeraangamik. Suu. Tassa pissanganartut tullinnguutileqaat angutit inersimasut unammineranni. Headball. Angutit inersimasut unammisussat arlaqaalupput. Angutit inersimasuni unammisussat ukuupput: Inuk Kortsen, Ikerasak, Andreas Johansen, Tasiilaq, Kenneth Broberg, Qasigiannguit, Peter Qujaukitsoq Perry, Qaanaaq, Aputsiaq Lyberth, Tasiilaq, Qasiaq Lange, Ikerasak, Ernitsiaq Amussen, Ikerasak, Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak, Steffen Knudsen, Nuuk, Arne Thomsen, Ilulissat, Saqqa Mikaelsen, Qaqortoq, Erneq Zeeb, Qaarsut, Evert Kruse, Qaarsut, Brian Petersen, Ilulissat, Minik Møller Platou, Nuuk, Tittu Vila, Ilulissat, Aqqalu Pivaat, Tasiilaq, kiisalu Aqqaluaq Geisler, Ilulissat. Unammisussat 18-it angutini inersimasuni. Tassani allaaqutigilaassavaat marloriarlutik unammisartussaagamik double eliminationimik taallugu. Ajorsareeraluarlutik tassa finalimut angunnissaminnut periarfissaqarput. Pissanganassapput qanoq ingerlasimaarnersut. Suu, ukua imminnut naligiilluartut, imminnut unammileraangamik immaqa timip sinnera qangattaattarsinnaavaalluunniit. Aap. Tassa ukiualuit matuma siorna taanna unammeriaaseq Tony Fiskerip, Ja. Issittumi pissartaassutigisarpaa. Suu. Arctic Winter Gamesimi unammeqataasarnermini. Suu. Taava ukioq manna taanna ingerlaqqippoq nunatsinneersumik. Aap. Ila. Taanna aamma pingaartinneqaqigami, nunatsinneersut taakkua tassa kalaallit ajugaallutik naammassisagaat taakkua assut pingaartinneqartaramik. Aap. Qanorpiaq kalaallit angusaqarfigiumaarneraat. Aap. Soorlu assersuutigalugu Steffen Knudsen. Steffen Knudsen Arctic Winter Gamesimi pissartanngorpoq, Inuuteq Josefsen maanna unammeqataanngitsoq, bronzennalluni. Taava nunatsinneersunik Tittu Wille nummer 4-nngornikuuvoq Arctic Winter Gamesertoqarnerani, Andreas Johansen takanani nummer 8. Nummer 8-tut inissilluni. Kisianni aamma unammillerusunneqassapput pinngitsooratik. Suu. Taakku. Imatut tunniutiinnartunik sassartoqarnavianngilaq. Suu. Una unammineq pissanganartulerujussuussaaq. Suu, taamaappoq. Taanna Steffen Knudsenip aamma teknikkia ilikkarnikuugamiuk assoroortitsilaavissortarami pissanganassaaq. Anniallannikuunini arlaatigut ajoqutigissaneraa imaluunniit ajoqutigivallaarnagu ingerlaannassanerluni taanna pissanganassapput. Kisianni aamma soorunami ukioq manna unammissut assigiinngitsorpassuugamik soorlu Peter Qujaukitsoq Peary assoroornermi aamma sukataangaatsiartut ilaanikuugamik Edvard Krausikkut tamassa. Arlaqaalupput maluginiagassavut kisianni takussavarput qanoq inerneqarumaarnersoq aamma pissanganassapput unammisussat nukittuuginnarsuugamik sungiusarluarsimallutillu assut angusarisassaat pissanganartupilussuupput. Imaaliallaannarluta oqaatigisinnaanngilarput kikkut finalemi angunnissaat ilimaginerpaanerlugu kisianni naatsorsuuteqaqakannerpugut kisianni unammersuarnermi uani takutikkumaarpaat qanoq inerneqarumaarnersoq. Angutit inersimasut maannakkut dommerit naliliisartut Kim Rosingip nassuiarnera ingerlakkallarneqarpoq. Tassa piareeriarpata unammisussat siullerpaat tassaassapput Tittu Wille Ilulissaninngaanniit unammiumaarlugu Aqqalu Pivaat Tasiilaq. Pissanganassaaq. Isiginnaartut ullumikkut unammissut kingullerpaaq maannakkut aallartingajalerpoq. Neriulluta isiginnaartut aamma uatsitullu nuannisartigisut assorungaatsiartussaavugut maannakkut unamminermi. Isiginnaartut maani najuuttut kiisalu TV-kkut isiginnaartut tamaviisa isiginnaarluarnissaannik kissaappagut. Ullumikkut angusarineqartut nuannerluinnarput aasiit. Assigiinngitsut medaljennallattaallutik pigamik. Tassa natermi nassuiaanerit naammasseriarpata unammersuarnerit aallartissapput. Nuussuup timersortarfiani Arctic Sports Greenland nunatsinni unammersuarneq 2023 ingerlanneqarpoq. Tassa isiginnaariarusuttut tamaanga isiginnaariarsinnaapput akeqanngilaq. Isertoqallattaavoq. Aamma isersimasut nuannisarrattarput. Ilaannikkullu aamma t-shirtinik, kiateeqqanik Arctic Sportsip logoanik agguaallattaasarput. Qassinut agguaanersut nalunartarpoq. Kisianni kiatinnalaarsinnaaneq aamma periarfissaasinnaavoq agguariataartoqartarami. Taamaakkaluartoq tassa nunatsinni unammersuarneq ingerlanneqarpoq. Timersoqatigiiffiit assigiinngitsut nunatsinni sinerissatsinninngaanniit unammigiarfianni Qaanaaminngaanniit Tasiilamut illoqarfiit, nunaqarfiit, inoqarfiit assigiinngitsuninngaanniit unammigiarfigineqarpoq. Assorujussuaq sungiusarluarsimasut nuannerput isiginnaarlugit piareersarluarsimasut unamminissamut kajumissusillit akeraqarnatik imminnut unammisut kaammattoqatigiittut ullutsinni maani isiginnaarusaarpagut. Akeraqarnatik imminnut unammisut. Aammattaaq Facebookikkut inernerit saqqummiunneqartarput Arctic Sport Greenlandip sidiani imaluunniit NU 2023 aamma tassunga ikkunneqartarput, taakku arlaat malinnaaffigilaarlugu pineqarsinnaavoq. Nukersornerit uani massakkut aamma toqqaannartumik malinnaaffigineqassagaanni challonge.com, challonge.com iserfigalugu aamma NU 2023 Head Pool Senior Open Male. Tassani aamma iserfigineqarsinnaavoq. Challonge, LLUNGE, E som Erik, naggat com iserfigeriarlugu NU 2023 iserfigigaanni Headpool iserfigigaanni ukua unammisut aqqi isiginnaarneqarsinnaapput liverlugit. Maannakkut unammisut piareerput Tito Wille talerpiata tungaaniittut unammilerpaa Aqqaluk Pivaat Tasiilaq saamiata tungaani tungujortulisaartoq. Tassa amuseriarnermi seeqqummiarsinnaagamik ajoquteqanngilaq, aajuna amulluinnarpaa Aqqaluk Pivaat ingerlaqqippoq. Kingumut amugamiuk Tito Wille. Taava maannakkut unammisussat tulliit tassaapput Minik Møller Platou Nuumminngaanniit unammissallugu Aqqaluaq Geisler Ilulissat. Aqqaluaq saamiata tungaani qorsorpaluttumik taartumik kiateeraqarpoq, Minik talerpiata tungaaniittuuvoq Nuummiut kiateeraanik kiateeraqarluni. Aatsaannguummat qiterlermimmi amusarineqartuni takorakatsinni Aqqaluaq normu 2-nngorpoq. Massakkummita qanoq inerneqarumaarpa? Tassa piareerluinnalerput. Siutit qulaatinnguarlugit. Minik Møller Platou. Amuaa. Ajornartorsiutiginngivillugu. Taava massakkut unammisussat tulliit tassaapput Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak, unammissallugu Steffen Knudst, Nuuk. Niels Jørgen Sigurdsen talerpiata tungaani qorsuk taartumik kiateeraqarpoq, Steffen Knudst tungujortoq taartoq kiateerivaa saamerliulluni. Tassa oqaatigereekkatsitut Arctic Winter Games ukioq kingulleq, ukioq manna ingerlanneqartumik pissartaaffigivaa Headpooli. Ukioq manna massakkut nunatsinni unammersuarnermi qanormita angusaqarumaarpa? Maannakkut piareerluinnalerput. Tassa Steffip ajornartorsiutiginagu amuaa. Tulliullutik unammilerput Peter Qujaukitsoq Peary unammissallugu Edvard Kruse Qaarsut. Qaanaarmioq Qaarsormiorlu unammilerput. Qaanaarmioq tungujortumik kiateeraqarpoq, Qaarsormiu saamiata tungaaniittoq qorsummik kiateeraqarpoq. Tassa aatsaannguaq qiterlerminnermi Edvardi pissartanngorpoq. Massakkummita Headpoolimi qanoq inerneqarumaarpa? Piareerluinnalerput. Piareerput. Tassa Peter assoqartivissorpaa. Peter Edvard Kruse amuaa. Taava tulliullutik unammissapput Aputsiaq Lyberth Tasiilamiit unammissallugu Erneq Zeeb Qaarsut. Aputsiaq saamiata tungaani taartumik kiateqarpoq, Erneq Zeeb Qaarsormiu qorsorpaluttumik kiateeralik talerperlermiippoq. Piareersalaariarlutik tassa aallartilivissapput. Tassa uani Headpoolimi unamminermi ajorsaraluarluni finalimut annguttoqarsinnaavoq. Takujumaarparput Edvard Kruse qulaatungaanut apuuteqqissinnaassanersoq takujumaarparput. Massakkut Aputsiaq unammissavaa Erneq. Tassa aatsaannguaq Noah isinngilaatsiarninni Peter Qujaukitsoq Peary unamminermini Edvard Krusemut ajugaagami. Suu. Taava massakkut Tasiilamiit Aputsiaq Lyberth saamerlermi unammilerpaa talerperlermi Erneq Zeeb Qaarsut. Kisianni tassa ukua ajorsartut periarfissaqaqqikkumaarput. Suu, tassa. Aatsaat tassa ingerlaqqinniunnerup nalaaniippugut. Aap, piareerput. Aallartittuinnarput. Aputsiaq Lyberth. Annersuut. Tamarmik angertitaarput. Suu. Tassa. Naligiipput. Naligiittorujussuupput. Sikiseqqarluinnarpaa. Suu. Aajuku katannerani assorungaarami niaqua assaa uteriarpoq. Suu. Assut. Assut. Ulorianangajapporluunniit isigalugu, uloriasunnangajapporluunniit isigalugu. Taamaappoq. Tulliullutik unammissapput Ernertiaq Amussen Ikerasak unammissallugu Arne Thomsen Ilulissat. Ernitsiaq Saamerlermiippoq, Arne Talerperlermiilluni. Arne aamma Qiterlermiinnermi angusaqassaaqqammivoq, ujammit angunngikkaluarluni taamaattoq. Suu. Ingerlalluataaqqammivoq. Taamaappoq. Tassa malunnarpoq aamma isiginnaartut nippaaminerusut. Suu. Qanorli uku aalajangiinerusut inissinniunnerit kingulliit tikippatigiit. Ilumut. Aajuku malunnartumik assakka isugut. Ernitsiaq. Assa. Assa. Uniapallappaa. Suu. Ernitsiaq. Ernitsiaq Amussen Ikerasak. Tulliullutik unammissapput Kenneth Broberg Qasigiannguit unammissallugu Brian Petersen Ilulissat. Kenneth Saamerlermiippoq aappaluttunik kiatilik. C70. Taavalu Nagdlunguarlu timersuutini allani unammisarnikooqisut. Aap. Tamatumuuna Headful. Aap. Malunnarpoq tassa suli unamminngitsut tassa timimikkut piareersarujoorput. Suu. Ilai eqqarsartaatsikkut. Suu. Aamma piareeriartorlutik. Tassa siutit qulaassimalaartussaavai uuma ammip. Kenneth Broberg. Noqquussutaasussap siutit qulaassimalaartussaavai. Inualaannguarlutik. Piareersimalerput. Kim Rosing nammineq tassani unammisaatsimi aamma Arctic Winter Gamesimi unammeqataasarnikuugami nalunngilluarpaa. Suu. Katakkiartorpaa. Kenneth. Brian Petersen. Broberg katammagu. Suu. Brian Petersen uani ajugaavoq. Tulliullutik unammissapput Qasiaq Lange Ikerasak unammissallugu Saqqa Mikaelsen Qaqortoq. Saqqa saamerliuvoq, Qasiaq talerperleq tungujortulisaartoq. Qasiaq aamma Qiterlerminnermi ingerlalluataaqqammivoq. Suu. Tassa iluarisaminnut inissilaannguariarlugu. Siutit qulaassimasussavai uuma Headfulimi aqqorunnermut atorneqartussap. Tassa piareeraangamik ataatsikkut imminnut kivittarput. Tassa Qasiap uniarpaa. Ai, taamaalillunilu ajugaalluni. Suu. Tulliullutik unammissapput Inuk Kortsen Ikerasak unammissallugu Aqqalu Pivaat Tasiilaq. Isiginnaartut maani isersimaqataasut aamma nuannequtaalluaqaat. Suu. Nippassimaarluaqattaaramik. Aamma maani Nuummut nuunnikut ilai suminngaanneerfimmi assigiinngitsuninngaanneertaramik. Aap. Sumioqatitik tassa illersorlugit nippaattaramik. Jaaput. Tasiilaq Ikerasak. Aqqalu Pivaat Tasiilaq. Tulliani unamminerput Andreas Johansen, Tasiilaq, unammissallugu Minik Møller Platou, Nuuk. Andreas Johansen saamerlermiippoq aappaluttortalimmit kiatilik. Talerpiata tungaani Minik Møller Platou. Nuummiut kiateeraanni kiatilik. Sungiussisimasuinnaallutik. Suu. Imminnut unammilerput. Aamma ukua dommerit nakkutilliisut Kim Rosing, Alfred Lindenhannilu tassannga unammisaatsimik namminneq timimikkut misiliisaqarnikooqaat. Suu. Tassa. Piareersuinnarput. Suu. Aamma assaat isumutalaartut iluaqutaasinnaapput. Ilaa. Nateq kuasalaassappat. Aap. Tassa. Tassa. Jaa. Miniup uniapallattorujussuuaa. Suu. Nukittorujussuugami aamma. Suu. Taamaasilluni unammissuseq tulliit tassaapput Saqqa Mikaelsen Qaqortoq unammissallugu Tittu Vila Ilulissat. Tittu Arctic Winter Gamesimi aamma ajunngivissamik angusaqaqqammivoq. Suu. Takussavarput ullumikkut unammisaqattaarnermi qanoq. Aajuna Erneq Zeeb Qaarsut unammissavaa Aqqaluaq Geisler. Aap. Aap. Qaarsut Ilulissat. Aqqaluaq qorsuk taartumik kiateqarpoq saamerleq. Taavalu Erneq Zeeb Qaarsuniit talerpiata tungaani qorsuk qaamanerusumik kiateqarpoq. Iluaassaminnut inissereerunikku. Noqqorunnertik aallartissinnaanngussavaat. Illuamilaanngualaariarlutik. Taamaammat piareerunik aallartissapput. Tassa. Tassa. Aqqaluaq Geislerip misupallattorujussuuaa. Suu. Taava tulliuttut unammilerput Saqqa Mikaelsen Qaqortoq unammissallugu Tittu Vila Ilulissat. Tittu sivisuumik piareersarpoq, assi isigisatta ungataatungaani. Siutequsarluni allakkullu kisimiilluni pisuaqivoq sivisuumik. Suu. Aamma uani unammisaatsimi angusarissaarusuppaseqaaq. Suu. Aammami unamminigaa taamaappoq. Suu. Saqqa Mikaelsen Qaqortoq. Amilaalaannguaq uerunik. Aassapput. Tassa. Ja. Unammineq aallartippoq. Tittup. Ujartupallattorujussuuaa. Akiuulluaraluarpoq Saqqa. Suu. Katannerani, tamminnerani Tittu uloriangajapporluunniit aajuna. Suu. Ila. Maat allunaaq imaluunniit una ameq atorneqartoq katariaraangami nusutsisuusumut tammittarami. Taavalu maannakkut Niels Jørgen Sigurdsen nunaqqatinilu. Inuk Kortsen. Ikerasammiut unammilerput. Nunaqqatigiit. aallartipput. Tassa assut tamarmik. Suu. Tunniutiinnartoqarusunngilaq. Suu. Tamarmik atalluarput kisiannili Niels Jørgen usukkiartoruusaarpaa katalerpoq. Ja, tassa. Ala. Assoroqataa. Suu. Ei. Taava tulliullutik unammissapput Arne Thomsen Ilulissat unammissallugu Andreas Johansen Tasiilaq. Tassa. Taberakkimi. Aap. Ingerlaarusaarpugut. Ajorsaqaarnikut ingerlaarput. Arne Thomsen. Aamma Andreas Johansen. Ilulissat Tasiilarlu unammilerput. Arriitsuarmi. Suu. Kingumut amuarusaarpaa. Akersuullualaavissoraluarpoq. Suu. Tallimat takissusaat atorluarniartaraluarpaa. Suu. Imaat Arne Thomsen. Aap. Taamaasilluni, aajuku aamma naligiissagunaqisut. Edvard Kruse. Aqqaluaq Geisler, aamma Edvard Kruse. Ila. Tamarmik ajorsarneq aqqusaarnikuullugu ingerlaqqinniutilersut. Suu. Aqqaluaq Minimmut ajorsarami. Edvard Peter Qujaukitsoq Peerimut ajorsarami. Piareerput. Tassa. Edvardsen nukik. Suu. Tulliullutik unammissapput. Kenneth Broberg, taavalu Tittu Wille. Tittu. Nukiniittut numiniittut ippigilaarpai. Tassani kingullermik malugivarput. Iperariataaramiuk ileqimisaalaartoq. Arlaannik ippigisuppoq. Tassami ila, sukangasoorujussuanngoqqasoq katariasaartoq. Suu. Taamatut, malariasaarnermi arlaatigut malunnissagami. Suu. Neriuppunga ajoqutigivallaassanngikkaa. Kenneth Broberg Qasigiannguaniit unammissallugu Tittu Wille Ilulissaniit. Kenneth nunatsinni unammersuarngaaq. Kisianni unammillerluaqattaarpoq. Ilaana assorujuk. Ai, tassami. Tittu, ajugaariarmi. Taava massakkut unammisussat tulliit tassaapput Peter Qujaukitsoq Peary unammissallugu Aputsiaq Lyberth Tasiilaq. Peter. Siullermeernermini ajugaavoq. Suu, ingerlaarusarpoq. Suu. Aputsiaq aamma taamaappoq. Inughuaq tunumioq qanoq taasarpaat? Tunumioq. Tunumioq. Iivi. Inughuaq, ja. Inughuaq Iivilu. Naorhinaju, numi oqassagaluarpoq naorhinaju. Tassa supallappaa. Suu. Taava taamaasilluni tulliupput Brian Petersen aamma Qasiaq Lange. Brian Petersen Ilulissaniit qaqortunik kiateqarpoq, Qasiarlu tungujortunik kiateqarluni. Tassa kiateeqqani suli aggatsitsisoqallattaavoq. Suu. Siunnaariat. Aap. Assarsiassaqartilaarniarlugit. Suu. Qasiaq Brianilu. Soorlu nalivilaatsiassasut. Suu. Sunammi aallartippoq. Qasiaq sikiartulaarpoq. Kisianni misukkiartorlugu. Nalingeeqqaat. Assut. Aap. Qasiaq Lange ajugaavoq. Aap. Aika pukusuni patitsiarpaa uuma arriillisinnerata nalaani. Aap. Aammami assorooqigami qitinilu. Tulliullutik unammissapput Aqqalu Pivaat Tasiilaq unammissallugu Stephen Knudsen Nuuk. Arctic Winter Gamesimi pissartaq Aqqalup unammisussanngorpaa. Aap. Aamma malunnartumik Steffi tassunga piareersarluarsimasoq. Unamminerni siullerni aamma takuarput qanoq piareersarluarsimalluni amuseriataarnera Steffip. Steffi Saamerlermiippoq, Aqqalu Talerperlermi. Kommuneqarfik Sermersooq. Suu. Aamma Steffi sukataarnera malunnarpoq. Piareersarujoornermini tusarnaarutini atorlugit piareersaruusaarami. Unammissorsuartarujussuuvoq. Ilaa, Pivaat. Unammersuarput. Soortitsilaavissorpoq. Nalingeeqqaat. Assa, nalingeeq. Katakkiartulaarpoq. Ai, assa. Kisianni Pivaat assa unammillerluarpoq. Assut. Assortilaavissorpaa. Suu. Tulliussapput Minik Møller Platou Nuuk unammissallugu Ernitsiaq Amosen Ikerasak. Nuup pukusunngulaarniarunarpugut. Ila. Ila taamatut naligiillutik assoruleraangamik assooqataanngitsoorneq ajornarpoq. Suu. Aqqukatsimanukii. Aap. Ernitsiaq Saamerlermiippoq, Minik talerpiatungaani. Ernitsiaq aamma sungiussisimalluartukasiugami. Suu. Taamaattumik assoroortitsingaatsiarsinnaavoq uani. Ilaana. Aamma kingullertigut Miniu amusisaqattaarnermini assut iluatsilluaqattaarpaa massakkut qanoq issanerpoq. Assigiinngitsut Miniup uani inissisimaffigigaluarpaa ajoqimaassuseq, nukittussuseq aammalu misilittagaqassuseq. Aap. Nalingeeqqaat kisianni. Ai. Suu. Katatsilertorpaa. Suu. Taamaasilluni unammisut tulliit tassaapput Aputsiaq Lyberth Tasiilaq unammissallugu Tittu Vina Ilulissat. Minik Møller Platou Qasiarlu. Aap. Unammiumaarput kingusinnerusukkut. Aap. Aputsiaq Lyberth taarnermik atortoq unammissallugu Tittu Vina Ilulissaninngaanneersoq. Tasiilarmiu, Ilulissarmiu, imminnut unammilerput. Naligiissinnaaqaat uku. Ilaa. Aputsiaq aamma unammillerluaqattaartorujussuuvoq. Assut. Tassami assorput. Tittup. Tittup. Amuga. Suu. Tassami. Tulliullutik unammilerput Brian Petersen Ilulissat unammissallugu Edvard Kruse Qaarsut. Tittup malunnartumik uani unammeriaatsimi angusaqarluarusuppasittorujussuuvoq tassa, unammereeraangami taava tullissaanut eqqarsartaatsimigut piareersarpasittarpoq, ilaatigut kisimiilluni pisuaqisarpoq. Suu. Takussavarput qanoq sumut killikkumaarnersoq uani unammeriaatsimi. Suu. Brian Petersen, Ilulissarmioq, Qaqortumi kiateqarpoq. Unammisassaalu Edvard Kruse Qaarsut, Qorsummi kiateqarpoq. Brianip qiterlissuaq unammilerpaa. Tassa. Ai, aamma. Ai. Ivarti ullumikkut. Aamma qaa. Tullissaa unammilerput Aqqalu Pivaat Tasiilaq unammissallugu Andreas Johansen Tasiilaq. Nunaqqatigiit imminnut unammissapput. Aqqalu Pivaat aamma assorortitsilaavissorpoq. Aap. Andreasimumit qanoq pissava? Aatsaannguaq Aqqalu Pivaat Stiffi assorortilaavissorpaa. Aap, assut. Aamma nukittorpaseqigami. Suu. Headballimut sungiusarluarsimarpasippoq aamma taakku assut. Suu. Suu, unammineq aallartissinnaanngorpoq. Tassa Aqqalu Pivaat. Tulliullutik unammissapput Annitsiaq Amussen aamma Niels Jørgen Sigurdsen. Aamma taakku nunaqqatigiit. Kiagulerpunga kiisa siginnaarlugu. Siginnaaramiuk kuttuinnanngorluni. Aamma aqagu unnukkut pakassumminneq immaqa aamma taama assooqataanartiginiarpoq. Ila, ilimanaq. Angakkuusaarneq aamma ilimananngeruttorluni aamma taamaannartorujussuuvoq. Suu. Isumanngoq pisussaq. Taamaappoq. Niels Jørgen Sigurdsen. Ulluinnarni isiginnaartarneri. Suu. Alutornartarput assut. Ernitsiaq Amussen. Niels Jørgen Sigurdsenilu. Ikerasammiut. Niels Jørgen saamerlermippoq. Ernitsiaq talerperlermi. Tassa. Ernitsiaq. Ingerlaqqippoq. Taava massakkut unammisussat Tittu Ville Ilulissat unammissallugu Aqqalu Pivaat Tasiilaq. Ini isersimaffik kissatsissimarpasippoq. Suu, aamma Tittup Aqqalullu uani assorungaatsiarnissaat ilimanarpoq, aajuna Tittu piareersarluni timimigut piareerniaqqaalaarpoq. Aqqalu kingullertigut assorujussuaq unammillerluaqattaarami. Aatsaannarluni aamma ajugaalluni. Tassa pissanganarniartingaarutilerujussuarmik massakkut killipput ingerlaqqinniunnerit tassa kingulliit qanilliartorpagut. Suu. Aamma Aqqalu Pivaat assorortitsilaavissorami. Suu. Pissanganarpoq Tittu aamma sukataarami assut. Suu, kisiannili kingullertigut aamma naligiiffissunik unammisarneq qanoq malugisimatigissaneraat. Aap. Marluullutik. Suu. Pissanganarpoq. Suu. Teknikkimeeriaannaagami. Aap. Tassa aallartippoq. Tassa. Aana. Sikiartorpoq Tittu. Tassa. Aqqalu pivaat. Aqqalu pivaat. Suu, soortitsilaavissorpoq. Suu. Uff. Ja. Tulliullutik unammissapput Edvard Kruse Qaarsut unammissallugu Ernitsiaq Amosen Ikerasak. Tittu aajuna tamaanga killinnermigut dommerinut qujavoq. Suu. Aqqalu pivaat ingerlaqqimmat. Aap. Edvard Kruse, Ernitsiaq Amosen. Ernitsiaq Saamerlermiippoq, Edvard Talerperlermi. Qaarsut Ikerasallu. Aap. Unammilerput. Uummannap sulluarmiut. Taamatut taasarpaat. Aap. Aap. Ernitsiaq aamma assorullaqqinnermut massakkut qanoq pissanerpoq. Tassa Edvardip amuaa. Edvard ingerlaqqippoq. Tassa massakkut. Tassa Edvardi tassa ukiumigut utoqqasaanut unammeqataasinnaanngoreerluni. Suu. Inuttaat kissaateqarneratigut inersimasunut unammeqataanera pivoq. Aap. Tassa ukua qiviat pissanganarnialeqisut. Kvartfinale aallartilerput, tassa Stephen Knudsen Nuuk Saamianiippoq unammissallugu Peter Qujaukitsoq Peary Qaanaaq Talerperlermiittoq. Mestereq taavalu unammillertiusinnaarpasittoq. Suu. Peter. Tamarmik piareersarluarsimarpasipput uku. Suu. Naligiiffioriaannaavoq una. Suu. Teknikkiminngikkuni nukimmiissooq. Nalunngilara tamanna. Aap. Tassa. Tassa. Aallartipput. Peter Peary. Tassa. Ai, tassa. Peter semifinalimut annguppoq. Kiha. Kiha. Tassalu unammilerput Minik Møller Platou Nuuk unammissavaa Qasiaq Lange Ikerasak. Stiffi suli finalimut anguteriaannaavoq. Aap. Taamaammat. Taamaallaalli aqqutaa takinerussalluni. Suu, taamaappoq. Kvartfinale tullia. Minik Møller Platou Nuumminngaanniit Saamerlermiippoq unammissavaa Qasiaq Lange Ikerasak. Minik maannamut ingerlalluataaqaaq aamma tassami sungiusarluartartuugami qangali. Suu. Nukkassarneq taanna tassami ulluinnarsiutigipajaarpaa Miniup. Suu. Taamaattumik aamma NU-mut piareersimalluaqaaq. Taamaappoq. Qasiaq aamma assoortitsilaavissoqattaarpoq. Suu. Aamma tassani sungiusarluarsimanera ersarippoq. Itumak isugutakkunnaarneq ajorput. Aajuna amupallattorujussuuaa. Minik ingerlaqqippoq. Taava massakkut unammisussat tulliuttut tassaapput Stephen Knudsen aamma Edvard Kruse. Aamma naligiissinnaaqaat. Tassa. Steffi aatsaaginnaq Peter Perrymut ajorsaqqammivoq. Aap. Aamma pukusummigut assorooqqammivoq taamaattumik, taassuma pineraniit iluamik minutsit pingasut ingerlareernersut kisianni. Aap. Piareerniaqqaalaarnissaanut piffissaliisoqarpoq. Tassa, suu. Aamma unammisut sukkatsipiloorami ilaa. Aap. Tassa naammassiartuaarusaarnerit ingerlaarparput, kvartfinalit ingerlapput. Ungasorujussuanngitsumik semifinalimut anngutissaagut. Massakkut Stephen Knudsen Nuumminngaanneersup unammissavaa Edvard Kruse Qaarsormiu. Tulliullutik piareersimajumaarput Qasiaq Lange Ikerasak unammiumaarlugu Aqqalu Pivaat Tasiilaq. Iivartikkut Aqqalulu aamma pissanganarnialeqaat. Suu, ilaa. Aqqalu Pivaat assorujussuaq aamma uani unammisaatsimi ullumikkut takutitsilluarpoq. Suu, assorujuk. Aamma soorlu headpoolimut sukataarsimanera malunnarpoq. Suu. Suu. Peter taaka aamma kisimiilluni pisuaqisaqattaarujoorpoq. Suu. Taakalu aamma Iivartip niaqqi sangutillattaalaarlugu piareersarpoq. Qujanaqaaq Iivarti assortaqattaartoq talerpimmini. Aap. Assorunngitsoorami. Kisianni aamma aajuna pivaat aamma issiagaluarluni. Ja. Piareersarluarpoq. Suu. Aamma aajuna Steffi nuivoq. Isiginnaakkavut assut kiapput. Suu. Immaqami isiginnaartut malugisimassavaat. Kisimiissimanavianngilanga. Suu. Tassa kvartfinalit ingerlaarneri ingerlaqqilerput. Steffen Knulst unammissavaa Edvard Kruse. Unammineq naligiiffiusinnaaqisoq. Suu. Imminnut ilassilluaqqaalaariarlutik. Tassa. Tassa kisianni Edvard nukittoq ilaa. Assut. Steffi aamma teknikkerikkami. Suu. Pissanganarpoq qanoq inissanersoq, naammassissanersoq. Imaattoq sukalluariaraangat malarluartarami Steffi. Suu. Taamaasilluni unammisaasa amiuminaatsittorujussuanngortarpaat. Suu. Aajuna qiituussuat aallarteriarpata tamanna ersarissassaaq aajuna. Assa, Edvardip aamma amiua. Ai, takkaak. Taamaasilluni Edvard ingerlaqqeriarpoq. Massakkut unammilerput Qasiaq Lange Ikerasammiit. Unammissallugu Tasiilarmiu Aqqalu Pivaat. Aqqalu Pivaat ingerlaqqissaguni. Aajuna Edvard Kruse pukusuni unammissavaa. Aallartilaariarlugu. Pissanganartorujussuarmik pisut. Suu. Issa Arctic Winter Gamesimi pissartaq. Aammami ukua ilaat timersuutit assigiinngitsut peqataaffigigamikkit Edvardip unammisinnaanikuunngilaa Arctic Winter Gamesimi Steffen Knulst. Suu. Edvardi Dene Gamesimi unammeqataagami. Suu. Taavalu Steffen Knulst Arctic Sportsimi. Suu. Taamaattumik kisianni nuanneqaat isiginnaarlugit. Taamaappoq. Pivaat qanormita uani? Ilumut. Soorlu aamma Qasiamut mangilaassaqisoq. Ila. Soortilaavissornianngikkuniuk Qasiaq. Aap. Tassami. Assa, uniangajappaa. Ala. Aana. Amungajaavippaa Qasiaq. Suu, aallarukkaluarpaa. Ilumut. Aajuna qivi. Aallarutilaarpaa tassa. Aallartinnermiit piareersimaqqissaarneq taanna. Suu. Pingaarutilerujussuuvoq. Ilumut. Qasukka allattoqarpat arlaatigut. Suu. Ajorsarnermik kinguneqariaannaalluni. Taava massakkut 3 minutsimik pausilaannguulaariarluta Aqqalu Pivaat Tasiilamiu unammisussaavaa Edvard Kruse Qaarsut. Aamma taakku pissanganarniarput. Suu. Tassa semifinalimut angutilivippugut. Aap. Assa pissanganartorujussuarmik. Semifinalimi unammeqqaartussat tassaapput Peter Qujaukitsoq Peary Qaanaaminngaanniit, unammiumaarlugu Minik Møller Platou Nuumminngaanniit. Aamma taakkua semifinaleqqinnissamut periarfissaqartoqarpoq ilaa. Suu, ilaana. Peter Minilluunniit. Suu. Tassani ajorsassagaluaruni arlaat. Tassa semifinali pingasuusarmata. Suu. Taamatut ajorsartut ingerlaqqinniuffiannik aqqusaarsisoqarmat. Aap. Taamaattumik tassa allaanerussutaa uuma unammeriaatsip. Kisianni paasiartorlugit isumanikkiartorpoq. Suu, ilaa. Takusaleqqaarlugu taanna una ajorsareerpoq soorunami ingerlaqqat ila taamatut. Suu. Eqqarsaqqajaannarnikuugami taamatut una unammisitseriaaseq takullugu kisianni isumanikkiartuaarpoq. Suu, ilaa. Tassa unammisoq ataaseq marloriarluni ajorsartussaavoq piivinnissami tungaanut. Tassa taanna double eliminationi taamaakkami. Aap. Kimmi kiisa aajuna kiaguqataalersimagunarpoq. Suu. Dommeri. Taamaappoq. Dommerigut sanneqqavoq. Aap, suu. ABG-mi dommeriunitta nalaani imaattoq. sledge jumpertuni dommerioreerlunga aqagukkuani sanneqqangaatsiarpunga. Aali dommeriinnaattu. Den sledge jump ukioq manna NU-mi unammissutigineqassanngilaq. Suu. Aamma ukua atortut sananeqarneri aamma imaannaanngilaarnermut. Suu. Taavalu arlaat napissappat taassuma taartissaanut peqartariaqarlugit taakkua sanaat amerlasoorujussuusariaqaramik ukioqqortussutsinik arlalinnik unammissutaassappat. Taamaappoq aamma portussutsit assigiinngiiaartuugamik. Aap. Nukarliuminerulaanut unammissutit pukkinnerulaarlutik taava inersimasunut portunerullutik. Silinnerullutillu. Taavalu tuttut amii arlalippaalussuit. Paani ataatsimi quliusussaagamik. Aap. Ammit taavalu aqitsunngoreersimasussaallutik tuttut amii. Aarit piareeqqaat. Tassa. Semifinalimut anguniunniartussat. Aqqalu Pivaat aamma Edvard Kruse. Tasiilaq Qaarsunut. Aqqalu Pivaat assorujussuaq takutitsilluarpoq. Suu. Unammersuaqqaaraluarluni. Sumulluunniit killikkaluarluni uani tuiatigut pattalaagassiit ilagivaat. Taanna assorujussuaq. Unammisaleqqaaq. Suu. Piareersarluarsimasoq malunnarpoq assorujuk. Aamma una sukasaatigiinnarniassagaa. Suu. Ukiuni tulliuttuni aamma pissangatitseqataasartunut ilanngunniassagami. Ilumut. Ilanngutereerami. Suu. Aana Edvard Kruse. Talerpiata tungaaniittoq unammilerpaa. Edvard sungiussisimasoqaagami assortilaavissussavaa aamma. Aajuku aallartilerput. Aap. Taava siutaaniittut aaqqilaannguartilaariarlugu. Torrak. Una unammissutigisaat inissisimanera nikingalaarami dommeriata aaqqeqqugamiuk siutit qulaatungaaniittussaagami. Asseqatilaarnut nalaaniummi imaallaat iluarsivoq. Suu. Pivaat assortilaavissorniarnerpoq. Semifinalimut anguniuttut aajuku. Taava. Ai. Amupallakkaa. Suu. Edvard. Edvard nukik. Sungiussisimanermini. Suu. Kisiannimi Aqqalu Pivaat assorujussuaq takutitsilluarpoq. Suu. Ilaana. Nummer fire-nngortutut immaqa oqaatigineqarsinnaavorluunniit. Semifinalimut Edvard Kruse annguppoq. Annguppoq. Taava massakkut semifinale siulleq Peter Qujaukitsoq Peary Qaanaaminngaanneersoq unammissavaa Minik Møller Platou Nuummiit. Suli ajorsartinneqanngitsoq. Suu, tamarmik. Tamarmik suli ajorsartinneqaratik. Ajorsartuat suli semifinalimi ataatsimik periarfissaqaqqippoq. Suu. Ajugaasoq finalimut anngutissooq. Peter Qujaukitsoq saamerlermiippoq, tungujortulisaartoq. Sukaroorpoq. Suu. Aamma Minik. Tassa. Tassa. Taava, taava. Kingumut. Ai, tassa. Katalerpoq. Ai, tassa. Minik. Peter Qujaukitsoq semifinali aappaanut ingerlaqqippoq, Minik toqqaannaq finalimut annguppoq. Taava massakkut Peter Edvardilu semifinali aappaani unammisussanngorput. Kisianni Peter minutsini pingasuni. Aap. Piareerniaqqaalaassaaq. Suu. Tassa siullermik unammeqqaarnerminni Peterkut imaattorlu. Edvardilu. Edvardilu siullermik unamminermi Peter ajugaanikuuvoq. Aap. Taava Edvardi ajorsarluni. Taava massakkut Peter aatsaat ajorsaqqaarnermini massakkut qanoq ingerlassanersut pissanganarput. Aap. Imaassinnaamik Edvardi sukaallalluni kissalluni aatsaat piareertoq. Edvardi Pukusummiut tagiartortippoq Qaarsormiut. Aap. Ikiuuttuisi ilaanninngaanniit. Suu. Tassami. Pingaarutilerujussuuvoq. Ullumikkut finalit marluk aappaat. Aap. Angusinnaallugu. Suu. Qiterlerminnermi pissartaq. Aamma headballimi finalissanersoq. Semifinali aappaat. Peter Qujaukitsoq Peary Qaanaamiit. Unammiumaarlugu Evert Kruse Qaarsut. Sungiussisimasutut aamma malunnartarpoq uani headpoolimi unammisussanngoraangamik ukua pukussut nalaatungaaniittut nutsat naatsuaranngorlugit nujaajartaramikkit. Aap. Uani aamma iluaqutitaqarami nutsat naaligaangamik qanoruna. Kinernerulertarnera taama iluaqutitaqarami. Sungiussilluarnerit, aap, malunnartarpoq headpoolertoqarnialeraangat qapiusangajattartut. Aap. Tamaana. Tassa aappaagu headpoolertoqarnissaanut peqataasussat Qaqortumi nuilersumut ilinginneerniarisi. Nammineq imaattornianngikkaanni. Suu. Trimmeri atorlugu ilaa. Suu. Kisianni malunnartarpoq aamma AWG-mi aamma taamaattarpoq ukua sungiussisimasortai nutsatit nalinginnaasumik periarlugit headpoolertussanngoraangat naalipiloortarput. Aap. Tassa taanna peqquteqarpoq aamma iluaqutitaqarami. Ekstramik kinernerusillunilu assorortitsilluartarami. Kisianni soorunami sungiusarluarsimanngikkaanni taamatut pigaanni aamma ajoqutaariaannaavoq. Aap. Suu. Peter Perry aamma Evert Kruse. Evert Kruse. Ukioq manna assorujussuaq tupaallaatima ilagivaa taanna Aqqalu pivaat. Aap. Assut takutitsilluarnera assut nuannerpoq. Headpoolimi assorortitsilaavissorpoq sungiussisimasoqqanik. Suu. Semifinale tikikkaluarpaa. Taamaappoq. Aamma killiffik ajunngitsorujussuuvoq. Suu. Aappaagussamut aallaavissanik paasivaa. Suu. Timimiu malugivaa. Aap. Unammisani takuai. Suu. Taamatuttaaq aamma Peter Qujaukitsoq Peary aamma malunnarpoq tassunga sungiusarluarsimasoq. Assoorusussuseqarpoq. Tassalu semifinali aappaat unammisussat piareerput. Najummatserta. Suu, Iivartip isarussani peerpai. Assorussanerput imaluunniit qanorooq. Peter Peary. Unamminermi tungujortunik atorpoq Edvard Kruse, qorsorpaluttumik qaarsormiut kiataaseq qalipaataannik. Suu. Kiateqarluni. Unamminerit siulliit nalaanni Peter ajugaanikuuvoq. Aap. Iivartimut. Suli taamatut ingerlassanersoq pissanganarpoq. Suu, allanngortoqarsinnaavaa. Suu, aamma imaassinnaavoq Iivart kissassimaarnermini sukariallattaq. Suu. Aallartipput. Tassa. Aana. Tassa. Tassa. Pop, pop, pop. Ai. Taamaasilluni Peter finalimut annguppoq. Iivarti oqaatigisinnaanngorparput nummer tre-nngortoq. Assaaqivi kisianni sukataaraluarpoq assorujorujussuaq. Ilaana. Angussuit assorortitsilaavissorput. Taava 3 minutsiminngaasiit pausilaannguariarluta angutit inersimasut head poolimi finaliat isiginnaassavarput. Peter Minimmut ajorsarnikuulluni massakkut qanoq akeriassanersoq pissanganarpoq. Suu, Minik piareersarluarsimasorujussuugami. Suu. Assorulaavissorput. Saa. Taava uani finalimi Minik ajorsartinneqassaguni finali tooqartariaqarpoq. Aap, tassa ajorsartinneqanngivilluni ingerlagami. Suu. Peter ajorsarneq aqqusaarnikuullugu taamaattumik tassa Peter ajugaassaguni. Aap. Siullermeernermi tassani Minik periarfisseqqinneqarumaarpoq. Suu. Kisianni Mini ajugaaqqissaguni tassa Mini pissartanngorumaarpoq. Aamma Mini sungiussisimasuugami assorortitsilaavissortarpoq akeqqami unammisaminik. Suu. Oqangiapput akeqqami, akeqaqanngitsut. Suu. Angussuit. pissapput. Taava ullaattunga qaninngaanniit unamminerit ingerlaqqissapput. Aap. Sooqataavissorpunga. Peter Peary. Taaka Niels John Sigurdsenip Niisip kusuatigut tangiartulaarpaa. Finale erniinnaq aallartissaaq. Unamminermi siullermi Peter ajorsareerluni qanoq akeriassanersoq pissanganarpoq. Imaluunniit Miniup teknikkia pitsaavallaaqinerpoq ajugaaffiginissaanut. Kisianni qulakkeereersinnaanngivippaa taama. Suu. Nukittutigisorsuaq una unammisassaa. Taamaappoq. Tamarmik nukittoqaat. Suu. Tassa finale. Tassa. 2023 NU Headpool. Tassa kinaluunniit ajugaagaluarpat oqassaagut naorhinaju. Naorhinaju. Kiha. Peter finalimut angunnini. Angusaminut aamma kusanartorujussuarmik angusaqarpoq. Suu, unamminerit naligiiffioqisut aqqusaarpai. Suu. Tassa finale. Ja. Peter Qujaukitsoq, Minik Møller Platou, angutit inersimasut headpoolimi unammineranni finalerlutik aallartilerput. Piareerluinnalerput. Tassalu aallartipput. Minik. Aamma Minik. Naligiipput, naligiittorujussuupput. Assut, Peter assut. Suli atatsitsuarpaa. Taanna nusuppaa. Peter ajugaavoq, kisianni finaleqqittussaapput. Peter ajugaagaluarpoq, finale aappaanni pisussaapput. Taava 3 minutsit aamma periarfissarivaa Miniup uteriaqqinnissaminut. Aap. Assaa, kisianni naligeeqaat. Suu, assorujuk. Assaa. Amungajaliivissoriarlugu. Suu. Assoruallakkami aamma. Unikkami, suu. Uniinnarluni imatut tunumorsoriartorunnaartutut ikkami. Suu. Peter Peary. Aap. Taamaasilluni tigummiinnalerlugu. Suu. Aamma tassuuna taktikki. Suu. Ila ajorsaleriataarsinnaanissamut imminut pakkeqqaniarluni unippoq. Miniu ila amuniarsarileraluaraa. Assak kivilaariarlugu timip, aap, nikiallannimininngualuunniit uuma noqqorussutaasup, aap, kaangaallannerani kinguneqariaannaagami. Suu. Taamaammat assaa inissilluariarluni tassa utaqqiinnarpaa. Aap. Qasukkatallannissaa utaqqerpasikkamiuk. Aap. Qasukkaallannera atorluarlugu katatsippaa. Tassa unammineq finalivik tullinnguuppoq. Assaa. Malunnarpoq aamma taakku Minik assorungaatsiarsimagami anerteqilaatsiartukasiuvoq. Dommeri taanna aamma aallarterput. Assaa. Piitaq siullermik unamminermi ajorsarnikuulluni sukariallappoq. Taava massakkut pisarialimmik qanoq pissanerput. Aap. Tamarmik ajugaanissamut periarfissaqarput. Ilaana assorujuk. Tassa kinaluunniit uani ajugaariaannaavoq, suu, ajugaareertumik taasaqarsinnaanngivippugut. Suu. Angutit inersimasut headpoolimi ajugaanniutivinnerat. Assoruissorsimasukassaapput. Suu. Kisianni qanorluunniit inerneqarpat tamaasa aammalu peqataasut allat ilanngullugit takutitsilluaqisut tuisiut pattalaagassat ila arlalissuupput. Ila uani. Assut. Uaminnanngitsunut allaat. Suu. Tassami una unammineq assorujussuaq pissanganarpoq. Suu, assut. Piitaq ukiuni tulliuttuni una Arctic Winter Gamesimi toqqakkat takornarnialerniarnersoq. Suu, suu. Ila taanna. Assoruunnertaanut assut piukkunnarami. Suu, ila. Deni Gamesimunngikkuni Arctic Sports taakku. Suu, Deni Games orpissuartoqalerpoq aamma kinerissagamikku. Suu, ilumut taamaappoq. Kisianni soorunami sungiusaasup isai aamma allanik maluginiagaqartarput. Suu. Taanna siumungaa oqaatigineqarsinnaanngilaq. Taamaappoq. Kisianni piukkunnartunut ilaavoq. Suu, Arctic Sports assoruunnertaani soorlu uani headpoolimi ila. Arctic Sports ataaniikkami. Ana, Denimi. Ha? Naa, Arctic Sports. Arctic Sportsiniippoq. Tassa finale. Tassa. Tamarmik sukasartuinnaapput. Piita imminut sukasarluni taaka imminut suaartarpoq. Tassa finalevik uani ajugaasoq ajugaassaaq. Peter Perry. Aamma Minik Møller Platou. Finalertussanngorput. Suu. Piareerpata. Najummatserput. Aap. Najummatseqataaniarta. Suu. Ei. Tassa ukioq manna unammersuarnermi headpoolimi angutit inersimasuni. Peter piluaasaminut atisimagamiuk taaka nikisinnaveersaaqqissaarpaa. Suu. Tassa. Uani ajugaasoq pissartanngussooq. Qaannarmiussanerpoq imaluunniit Nuummioq. Aap. Au, kinajo. Piareerput. Tassa. Imminut kivipput. Finale aallartippoq. Assoruulerput. Tassa. Aap, tassa. Peter. Pissartanngorpoq. Tassa. Inuttaa nuannaarsuataarpoq. Yes. Kiha. Kiha. Taamani nissarpassappok. Suu. Kiha. Assa. Suu. Taaka nuannaartukilorujussuuvoq. Assorujorujussuaq. Aamma inuttaata nuannaarutigaat malunnarpoq. Suu. Qujanarpoq. Aamma misigissutsit atorpai. Suu. Tupinnanngitsumik. Maanngaanniit Qaanaarmiortai pilluaqquuvoq aamma. Suu. Taaka pilluaqqusaqattaarpaat Arctic Sportsimi nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani ajugaasoq headpoolimi Peter Qujaukitsoq Perry. Ujaminnatsitsineq erniinnannguaq pissaaq. Piareersartoqarnerani Peter Perry pilluaqqujoortorneqarpoq. Peter aamma soorunami oqaaseqartilaassavarput. Unamminerup ingerlanera pilluaqquserusuttoqaqaaq. Aammami angusaq imaannaanngeqigami. Peter Qujaukitsoq. Oqaaseqartilaassavarput maanna headpoolimi unammisoqarnerani ajugaaqqammisoq. Peter, siullermik pilluarujussuarit. Qujan. Kiha. Ii. Tassa finalip orninnerani ajorsarneq aamma aqqusaareerlugu kisianni maanna finalip orninnerani timit qanormita assoroortigiva? Assorungaatsiarpunga tassa. Pissangarsuarlunga tassa qanoq angusaqarnissannik piareersimarsuarpunga assut. Aap. Kisianni ajorsaraluarama eqqarsarpunga aamma suli eqqarsaannarama. Suli periarfissaqarpunga. Aa, tassa aatsaaginnaq finalemi unammigusi marloriaqqaarlugu tassami minik ajorsartinneqarani tamaanga killimmat, taama naligiiffiutigisumi qanormita assoroornartigiva? Ilimagipajaarnagu tassa kisianni siullermeerakku teknikki sorleq atinnissaaralugu atinniarsarivara. Tassani assoroornalaarpoq soorunami. Aap. Qanormi eqqarsartaatsikkut piareersarpit tassami minutsini pingasuni uninngalaartarpusi taamaasillusi tulliani unamminissamut piareersartarlusi timip saniatigut eqqarsartaatsikkut qanormita piareersarpit? Malunnarpoq aamma sungiusangaatsiarsimagama tassa suli niaqunni uninnaveersaartillugu ingerlatiinnarlugu 3 minutsit paariinnarlugu soorlu. Taamani eqqarsartaarama. Tassa tiguniarsaralugu ilungersuukkakku. Aap. Tassa maannakkut taama angusaqarputit. Taama angusaqarnissat NU sioqqullugu qanormita ilumasuuteqarfigisimaviuk? Ukiut kingulleq tassa træninguugama, træningunera eqqarsaatigalugu sakkussanik eqqarsaateriarlugu taakku sungiusalerpara taanna niaqora. Sungiusangaatsiarpara. Pissangalereerlugu tassa. Aap. Aap. Niaqqut qanoq, nukiit qanoq sungiusariaaseq qanoq ittoq atorlugu piareersarpit? Soorlumi aamma Facebooki takussaassallatsiarput. Makku tilluuttartut aamma malunnarnerupput. Vægtinik, aap, vægtskivinik kivittaaralutut taamanna. Aap. Nukkioraluarlunga sungiusaliinnarlugu nerrivimmullu qaqittarlunga sungiusarsuarlunga tassa. Qanorluunniit nukkiortigaluarlunga piniinnarlugu, piniinnarlugu sungiusarsuarakku. Tassa una tikillugu piareersarama sillimaffiginiarlugu. Aap. Paasereerakkit uku ukiut kingulliit taakku pigakkit. Aap. Taamaattumik Peter Qujaukitsoq Perry pilluarujussuarit angutini inersimasuni Headpoolimi 2023-mi pissartanngorninni. Qujanarujussuaq oqaloqatigisinnaagama. Aap. Qujanarujussuaq. Ulloq naalluakuttooriuk aamma nunaqqatai aamma ilaqutaalumi pilluaqqukuttoorpagut Peter Qujaukitsoq Perry. Pissartanngormat taava tassa ujuminnatsitsinerup inissaa utaqqiinnalerparput, taanna pereerpat ullumikkut aallakaatitsinerput naammassissagatsigu. Tassa Peter oqaluttuaritsiarpaa tassa Facebookimut sungiusarnermini videoliamini ikkussillattaagami. Oqimaaluttat atorlugit pukusuni sungiusarnikuugamiuk taamatut malaqattaartarluni. Aap. Taamaattumik una Headpool siorna bronzennakkami. Tamatuma kingorna aamma angusani aamma suli pitsanngoriartikkusullugu. Aap. Taamaattumik una sungiusarfigisimavaa. Aap. Taamaattorli angusaa imaannaanngilaq. Suu, assorujussuaq. Suu. Kisianni aamma uku unammisai assorujussuaq takutitsilluarput. Suu. Aamma qularnanngilaq isiginnaartorpassuarnik assoroortitsipput. Ilaana, suu. Dommeri aallartertuinnanngorluni. Taamaappoq. Aamma uanga maani kiagunnerpaanut ilaagunarpunga. Ei. Tassa ujuminnatsitsineq pisinnaanngorpoq. Suu. Angutit utoqqasaat siullermik. Angutit utoqqasaat. Tassa Taakku aamma unammineq aallartimmat imminnut unammingaatsiarnikut. Niels Otto Christensen Ikerasak bronzennappoq. Nummer 2-nngorluni Elias Jeremiassen Kvist, Nuuk. Taavalu Hugo Thomsen, Ilulissaninngaanneersoq. Heat puljemi angutinut utoqqasaani ajugaavoq. Joo. Aamma taakku pissangatitsillugaqaat. Ilaana assut. Angutini inersimasuni bronzennattoq Edvard Kruse, Qaarsuninngaanneersoq. Ullumi qiterlerminnermi pissartanngortoq, ullormut aappassaa ujaminnginnerani aamma pilluaqqutoorparput. Sølvinnappoq Minik Møller Platou, Nuumminngaanneersoq, ajugaasuulluni Peter Qujaukitsoq Perry. Maannaanngitsoq misigisaqarpoq Peter. Aap. Ajugaagami misigissutsit aqqusaannguatsiarpai. Suu, taamaappasippoq. Aamma immaqa tupaallaatigilaarsimassavaa uani Mini unamminermini siullermi ajorsarami. Aap. Minimmut. Immaqa qiiallaatigisimassavaa tassani. Aap. Taamaattorli finalemi takutitsillualaavissorput. Assut. Assut. Naligeeqqaat. Suu. Peter Qujaukitsoq tuukkannappoq. Maanngaanniit aamma pilluaqqungaatsiarpagut tamarmik. Suu. Angusarissaaq. Tassa nuannaarpoq assut. Suu. Tupinnanngilaq, taanna tupinnanngilluinnarpoq. Suu. Unammisat imaannaanngitsorsuit ajugaaffigisaqattaarpai. Taamaappoq. Taamaasilluta ullumikkut maani Nuussuup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassivarput, aqagu ullaap tungaa qulip qeqqaninngaanniit Nuussuup timersortarfianiit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naakkumaarparput. Aqagu unnukkut aamma unammisoqassaaq. Aqagu unnukkut Pakassumminneq. Suu. Kingulliullugu unammissutigineqassalluni aamma taanna pissanganassamaqaaq, aammami ullukkut pisussat allat aamma pissanganassallutik. Ullumikkut qujanaq malinnaaqatigigatsigut. Qujanaq.